shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni, May shata praw 4 ya, laban hpang 1 ya shani re. Jinghpaw shata, wut ta rum hpang 4 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumlu la ngut ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumlu la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni, hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika, daw kaba 14, kaji 21 kaw na 26. Ngai hpe n tsawra ai wa gaw, nye a hkang da ai tara matsun ni hpe n hkan shatup nga ai. Nanhte na lu ai mungga chyawm gaw, nye a ga n rai, ngai hpe shangun dat ai wa a mungga rai nga ai. Ngai nanhte hte rau naw nga nga yang, ndai lam hpe ngai nanhte hpe tsun da ma sade ai. Ya kaw nna, Wa gaw nye a mying ningsang hte nanhte a matu hpyi karum ya na, Chyoi pra ai Wenyi hpe shangun dat na ra ai. Dai Wenyi gaw nanhte hpe lam madun sharin ya nna, ngai nanhte hpe tsun da ai ga yawng mayawng, nanhte hpe shadum jahprang ya na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jaju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Madu Yesu gaw Chyoi pra ai Wenyi hpe shangun dat ai lam na lu ga ai. Ngai hpe tsawra ai wa gaw, nye a tara ni hpe hkan shadik nga nna, Madu Yesu tsun nga ai. Karai a ga hpe madat ai wa hpe Karai Kasang tsawra nga ai. Karai Kasang gaw shi hkum shi a lam hpe tsun dan nga ai rai nna, ndai chyum mungga daw hta, Kawa Kasha hte Chyoi pra ai Wenyi a lapran kaw nga ai, tsawm htap la ai kanawn mazum lam hpe tsun dan nga ai. Madu Yesu hpe e tsawra ai rai yang, Kawa Karai Kasang hpe mung, nang ngai tsawra nga ai hte bung nna, Chyoi pra ai Wenyi a chyeju n-gun atsam mung, anhte a prat hta hpring tsup wa na rai nga ai. Shing rai, Madu Yesu hpe e anhte a n-gup aga hte sha tsawra nga n mai ai. Shi hkang da ai tara lam ni hpe mung, hkan sa ai hte, madat mara ai hte, tsawra ra nga ai. Bai dai hta kaga, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw, kasa ni hpe Madu Yesu tsun matsun mahkra hpe chye madat lu hkra sharin ya na ngu, ga sadi jaw da nga ai. Shing rai, anhte a prat hta Karai Kasang hte tsang gang ai zawn nga, hkam sha ai ten ni hta, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw ra ai chyeju hpyi la nna, grau grau ni htep hkra, sak hkrung hkawm sa lu hkra shakut hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni na makam masham hkaja hka ngu ai laman hta, Wa Sarabin Liu 14 a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Dalek Si Te ngu ai laika hta na, laika matsat 28 kaw na 30 du hkra hpe kareng kachyan mat wa na nngai. Matsan mayan ni hpe matsan dum lama ai lam madun dan na matu, Madu hpyi shawn ai lam gaw, hpang jahtum na tara jeyang ai lam a ga shadawn kaba hta jahtum da nga ai. Dai gaw matsan dum chye ai ni a kabu gara shiga hpe asan sha madun dan lu nga ai. Dai ga shadawn hta Madu gaw anhte a prat hta hpring tsup wa na matu sumri hpe jaw ya nga ai. Teng sha nga yang, Karai Kasang a myi hta ra sharawng ai chyoi pra ai lam hpe tam ai rai yang, ndai Chyum daw gaw anhte hpe tara jeyang na matu asan sha re ai masat langai hpe jaw ya nga ai. Kabu gara shiga hta lawm ai ga si ni gaw, shanhte a n-gun hpe shayawm kau ya lu ai, ngu ai ga si ni n lawm ai sha, tatut hta jai lang ra ai. Shawng na Hkristan uhpung hta, tsawra myit hte galaw ai lam hpe shawng nnan hkaja ai lam, shing n rai tau hkrau hkyen lajang ai lam ni hta n-ga, kabu gara shiga hta tsun da ai Yesu a kasi ningli hpe hkrak hkan sa galaw ma ai. Yesu, Yaku a laika hta sut su ai hte matsan ai ni a lapran na matut mahkai lam a manghkang hpe galu galang tsun da nna, kamsham ai ni hpe shanhte a makam masham a tengman ai lam hpe jep chyoi yu na matu ga san lahkawng san da nga ai. Nye a hpunau ni e, nanhte hta makam masham nga ai ngu tsun tim, magam bungli n galaw ai rai yang, makam masham gaw nanhte hpe hkye la lu na kun? Ngwipyaw ai hte sa wa nna, nanhte a hpunau ni hkumhkrang hta ra kadawn nga ai lam hpe n lu jaw myit yang, dai gaw hpa akyu nga na kun? Nga nna Yaku laika daw kaba 2 kaji 14 kaw na 17 hta tsun da nga ai. Yaku matut tsun ai gaw, nanhte a ja gumhpraw ni gaw n hkan sha mat na rai nna, dai manu gaw nanhte hpe mara shagun ai sakse tai na ra ai. Dai gaw nanhte hkumhkrang hpe wan zawn sha kau na ra ai. Hpang jahtum na nhtoi ni a matu nanhte a sutgan mahkawng da manit dai. Nanhte gaw ga ntsa e sut su ai hte pyaw hpa lam hta nga nga manit dai. Ndai ga ni gaw anhte n na mayu ai rai tim, teng ai ga ni rai nga ai. Ndai zawn re ai hpyi lajin ai ga hpe Yawhan a laika 1 hta mung mu lu ai. Mungkan a sut su ai ni hpe, mungkan a sutgan ni hpe lu nna, ra kadawn nga ai hpunau wa hpe mu nna, karum shingtau ai lam hpe ningdang kau ai wa hta, Karai Kasang a tsawra myit gara hku nga nga a ta, nga nna mung tsun da nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Mose jau aseng teng 105 kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Yingmyaw gaw, myit dum nga ai lai wa sai ten shagu, poi amyu myu hku nna woi awn nga ai anhte Henan numhpung ni hpe e grai kabu chyeju dum ai hte, ngai sa wa ai shaloi mung, kabu gara ai hte hkap tau hkalum la ai majaw mung grai chyeju kaba ai. Lusha ni hpe mung grai htuk manu ai hte woi sha ai majaw mung grai chyeju dum dik ai. Anhte Henan numhpung ni yawng galoi mung ngwipyaw hkam ja ai hte galaw sa wa ai magam bungli myit mang yaw shada ai lam ni yawng Wa Karai Kasang laklai ai shaman chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi ya dat nngai. Bai nna, lai wa sai ten Mungya Loi Hkang kaw shanu nga lai wa nna, ya aten Miwa mung Henan Jingju kaw shanu nga ai Moi Shawng Mary, Htang Nam, dum nta masha ni yawng galoi mung ngwipyaw hkam ja nga u ga matu hte, galaw sa wa ai magam bungli yawng Wa Karai Kasang a shaman chyeju hte galaw awng dang la lu mu ga matu, galoi mung Karai Kasang kaw akyu hpyi karum ya nga nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang Lawk 6 hta shanu nga ai Benedict Nhkum Doi San gaw, hkungga let myit dum nga ai Laiza kaw shanu nga ai wenyi kanu kawa rai nga ai sara kaba Lasang Tu, San, Yan nu wa ni a ntsa Wa Karai Kasang galoi mung bausin makawp maga ya u ga. Tsawra ai manaw manang ni, ngai mu mada lu ai lam hpe bai tsun garan kachyan mayu nngai law, nkau mi byin taw nga ai hpe tsun mayu ai. Tinang a prat hta nga pyaw na hpe sha myit nna, tinang a makam masham hpe hkum shan hte galai kau nna, kaga hpung hpe nawku hkan nang mat wa ai ni hpe mada mu lu ai. Dai zawn re gaw, tinang a makam masham n nang ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, tsawra ai kanu kawa kahpu kanau ni e, nkau mi hpe tsun mayu ai. Dai hku n myit ga, tinang a makam masham ngang lu na matu gaw, Chyum laika ni hpe hti hka ja akyu hpyi shakut rai yang she makam masham ngang lu ai. Tinang a wenyi lam hpe lam n dam hkra akyu hpyi let sak hkrung hkawm sa ai gaw grau nna kaja nga ai. Bai ya ten hta mungdan shara shagu, hkrit hpa lam law law byin taw nga ai gaw, anhte yawng hpe hpan Madu Karai Kasang lani hte lani shadum ya nga ai hpe myit dum ga ngu tsun mayu ai. Rosary hpe mung anhte Katolik hpung masha re ai ni gali da ai lam sha n re ai sha, akyu hpyi Rosary hti lam mung galaw ga ngu tsun mayu nngai. Yup wa rawt wa rai yang mung akyu hpyi let e shaman da ai Rosary ni hpe kyem gun da ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Malay Lu Mai shana yan na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, Shingwi ninghkring galaw sungkyi shingwi shapyaw da ai, teng teng sha hkan nang na ngu ai, Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai yu ngwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Zawbung jau ginwang San Luka sha ninghtawn hka shang mare kaw nga lai wa nna, ya Shwili jau ginwang Nawng Lung sha ninghtawn, Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Ngai a manang ni rai nga ai Rita Hpau Yam Hkawn Seng ngwi pyaw hkam kaja u ga, hte e ningrum ningtau wa Raymond Marip Lasan shawng lam hkawm ai ten hta ngwi pyaw hkam kaja ai hte, yu hte mungdan a matu shakut ai lam hta Karai Kasang makawp maga ya ai hte hkawm sa lu nga u ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Mungkawng Jau Aseng, Namsheng mare lawk 3 kaw shanu nga nna, ya ten magam bungli a majaw Pangwa ginra Hulu Shan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. Lai wa sai January shata 15 kaw e Karai a magam gun ai jau prat 50 ning hpring sai Jubli hpe Karai Kasang a magam gun jau prat 25 ning hpring gumhpraw Jubli hpe hkam la lu sai rai nga ai. Ja Jubli hkam la sai Yangon Sasana Sagu Rem Wa Wa Sha Daw Cardinal Charles Bo, gumhpraw Jubli hkam la sai Wa Jau John Kalang La Raw yan hpe shakawn shagrau dat ai hku nna laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Shadau Jau Ginwang, Shadau mare lawk 1 kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung, Lungchawn Jau Ginwang, Husa myu kaw du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta makam masham lam hpe grai n lu la shi nga ai nu wa hpunau ni yawng hte Hkristan makam masham hpe lu la nga ninglen, malap mali rai nga taw nga ai ni yawng myit malai lu u ga, makam masham lam hpe hkaja mayu ai myit ni grau nna rawng wa u ga. Ndai lusha kam ai ladaw hta e mung grau grau nna, Karai Kasang hpang de kayin wa ai makam masham chyeju ni hkam la lu u ga. Chyoi pra ai Wenyi tutnawng e shanhte hpe myit shahtoi ya u ga matu, ja ja akyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Muse Jau Aseng, Nam Up Sut 1 lawk hta shanu nga ai Jan Monica Zinghkang Roi Ja gaw, Kanam Elizabeth Kaw Seng, Maria Lu Mai, Yawhan, Naw San, Roi Myaw, Mabut, Seng Nu Mai, Gambung, Nawn Naw Seng, Zinghkang Lu, Hkan Nau ni, kanu kawa makyin jinghku ni hpe chye tsawra zunlum chye ai, makam masham lam hta shakut ap nawng chye ai, shi shadang shan e byin tai lu mu ga, ngu ngai kamoi ji du nga ai shara kaw nna, ja ja kyu hpyi karum dat ya ai hte, laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw Jau Aseng, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang, Shwiset lawk 4 hta shanu nga ai Jan Bernadette Lasing Htu Ting gaw, ya ten hta manmaw majan a majaw hpyen koi yen hkawm nga ai, Manmaw mawk kaw na nu wa hpunau mungchying sha ni yawng hte, Manmaw Sara Daw Ginwang ting nna Wa Jau mama ni hte tara hkaw sara sara num ni hte rau, Wa Sara Daw Raymond Sulu Gan hte hpung masha kaji kaba yawng du nga ai shara kaw nna, n-gun awai madat hkam la lu mu ga, myit dum let shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teng Teng Sha Hkan Nang Na ngu ai shingwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinghpan yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Madu gaw sa shang wa lu hkra, ngai hta hpa mung n nga, rai tim, Madu nang jai lang yang, manu ga nye prat tai na, ya sutgan arawng aya, ngai hta hpa mung n nga, Chyoi pra Wenyi a lam madun yang, du gaw du lu na. Du sha nye a pra, du sha nye a n-gun, Madu n ra yang n mai na, lam madun ya rit, sagu dan wa a hpang de, sagu Madu gaw sa shang wa lu hkra, ngai hta hpa mung n nga, rai tim, Madu nang jai lang yang, manu dan prat tai wa na, ja sagan arawng aya, ngai hta hpa mung n nga, chyoi pra wenyi a lam madun yang, Madu gaw du lu na. Madu sha nye a pra, Madu sha nye a n-gun, Madu n nga yang n mai na, lam madun ya ri, Tsuram wa a hpang e, su kasha tai lu na, tengman ai mungga hpe ngai hkam le, teng teng sha ngai hkang nang na, teng teng sha ngai hkang nang na. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945154777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.